السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Je me présente, je suis Bouhawara Yasrine, étudiante admise en troisième année à l'université Alger 1. Et dans cette vidéo, je vais essayer de vous raconter mon expérience avec les TP. Je vais essayer de parler بالدارجة pour que tout le monde puisse comprendre. Je vais vous parler comme si vous étiez mes amis et vous dire tous les conseils que j'aurais aimé avoir eu avant le début de ma deuxième année. Voilà. Premièrement, on va parler des TP. Les TP, c'est travaux pratiques. Alors, en première année, vous avez vu les cours qui sont présentés dans les amphis, les TD, les travaux dirigés. Et maintenant, la nouvelle chose, il y a les travaux pratiques, les TP. Alors, vous aurez trois TP. La TP تاع OC, odontologie conservatrice, anatomie humaine et prothèse. إن شاء الله, je vais essayer de vous faire une vidéo sur chaque TP détaillée sur tout ce que vous devez savoir. Dans cette vidéo, on va parler de généralité, du matériel que vous devez acheter et quelques conseils à la fin. Voilà. Premièrement, où vont se passer les TP? Ils vont se passer à l'hôpital de Béni Messous, au laboratoire de prothèse. Quand? Une fois par semaine, soit le dimanche, mardi, mercredi ou jeudi, de 8h30 à 11h30, vous aurez une demi-heure, donc de 8h30 à 9h30 prothèse, ça, non, ça dépend. Après une demi-heure de pause, après de 10h à 11h30, soit anatomie dentaire, soit anatomie dentaire avec prothèse. Quand vous terminerez le programme d'anatomie dentaire, ça sera aussi avec prothèse. Vous serez divisé dans les groupes de 15. Chaque groupe aura sa salle et chaque personne aura sa place. يعني تكون عندكم la même place durant toute l'année. Donc, on va commencer avec le matériel. Premièrement, لازمكم une blouse blanche. Alors, les conseils, لازم jamais تنساوها. Une fois تنساوها ما كاش دخل لل TP. ولازم دائما تغلقوها parce que لو كان ما تغلقوهاش غير تدخلوا من الباب ال prof يقول لكم غلقوها يبدا يعيط عليكم يقول لكم vous êtes pas sérieux et cetera. يعني je vous conseille دائما شوفوا بلي راهي مغلوقه ما تسيوش تفتحوها pour faire cool ولا ال prof دائما يدير la remarque les mêmes personnes يعاودوها, donc اغلقوها. لو كان كاش نهار تنساو la blouse تاعكم، انا هادي صرات لي déjà. تروحوا هنا في labo تاع prothèse كاين deux étages, premier étage تاع les étudiants, deuxième étage تاع les prothésistes. طلعوا الفوق les prothésistes قولوا لهم سلفونا une blouse يسلفوا لكم parce que prof impossible يقبل لكم تدخلوا بلا une blouse. Deuxièmement, les fameuses mallettes. يعني كي تحب تشوف étudiant تاع médecine dentaire تعقلو ب la mallette تاعو. Donc تقدروا تشرو différents types تاع mallettes, soit une mallette تاع تشوفها من عند la quincaillerie تاع les plombiers et tout. Bon, هادو يجو غاليين من 250 400 يعني je vous conseille pas, c'est trop cher. هكا des mallettes métalliques, soit ال mallette تاع pharmacie تباعو 150 200, soit هكا تاني هادي je sais pas le prix تاعها, mais genre la mallette, c'est pas une chose obligatoire, c'est juste pour organiser votre matériel. يعني ماشي كاع حاجة لازم تكلفوا روحكم عليها. Genre هذيك 400 ألف تقدر تشري بها بزاف حاجات واحد اخرين ولا 250. Donc كاين des alternatives ونعرف بزاف ناس داروهم, soit votre sac à dos, tout simplement. Sac à dos تاعكم vous organisez كاع واش votre matériel داخل parce que déjà لازم تعرفوا بلي ما حاش ندو كاع هاد ال matériel اللي حنشوفوهم بعدا في la vidéo ماشي هذا حال كاع تدوه le même jour. Genre chaque fois يقول لكم جيب هادي جيب هادي, soit un tote bag genre normal, un sac en plastique, un sac بالقماش ما يهمش, soit une boîte en plastique تقدروا ديروها داخل تاع un sachet ou soit une boîte هكا. انا كانت عندي وحده تشبه هذه كانت عندنا في الدار ديتها genre ما كلفتش كاع روحي. Deuxièmement, pour le TP prothèse, تحقوا l'alginate. L'alginate يعني لازم تشوفوا alginate prise lente. لازم يعطيكم les mesurats تاعها، وحده mesurat تاع eau وحده mesurat تاع la poudre. لازم assurez-vous qu'il vous donne les bonnes mesurats parce que انا وحده صرات لي شريت هاد la marque. Bon, انا سيت غير هاد la marque وكاع les étudiants يقول لك هذه la meilleure. هذه تتباع من 90 ل 100 الف وكاين اللي تباع 70 الف، بصح c'est pas la même marque, mais هما يقولوا هذه la meilleure. Pour نكملو مع les mesurats، انا شريت هاد la marque وعطاني mesurat تاع une autre marque, donc كي كنت ندير la prise تاع bon خلات l'alginate تاعي كان دايما تخرج لي غلطه parce que les mesures غالطين. Donc في les mesurats يكتبوا لكم la marque ولازم تشرو alginate تاع prise lente ما تشروش على prise rapide parce que déjà نتوما تكونوا ثقال ما تحقوش تنشف بالخف. وتحقوا plâtre dentaire شو 1 كيلو يكفيكم، كاين اللي يبيعهم 25000 45000, ça dépend des comptoirs dentaires. Alors, تاخذ un porte-empreinte, soit porte-empreinte en plastique, soit porte-empreinte métallique. هي ça dépend يعني votre budget وماشي obligatoire تشرو métallique. Bon, le prof يقول لك métallique خير parce que genre يشد لك avec le temps. و plastique خطرات يتكسروا les manches تاعهم parce que les étudiants genre كي يديروا la prise تاع العجينه تاعكم يجبدوهم avec force يتكسروا, mais اذا juste تحضروا عليهم يشدوا لكم و normal, ما تكلفوش روحكم. واللي يشري métallique بالك تغلطوا تشرو كيما هادوما parce que هادوما تاع prothèse totale, genre بالك يخدعوا ماشي يخدعوا يعني تغلطوا parce que نعرف بزاف يعني في TP تاعنا كانوا قدامي جابوا ben شراو métallique وشراو تاع prothèse totale, donc ils étaient obligés يعاودوا يروحوا لل comptoir dentaire ويعاودوا يبدلوهم. Donc assurez-vous que ال porte-empreinte تاع prothèse partielle ماشي prothèse totale و لازم تشرو la taille la plus grande, لازم تشرو taille L ولا extra large, ça dépend, parce que كون تجيبوه صغير ما راحش تقبلها لكم ال prof. Alors تسحقوا spatule plâtre و bol à plâtre, bol à alginate, spatule à alginate. هادو هما les prix à peu près و les prix يتبدلو من comptoir ل comptoir, donc c'est les prix à peu près. تسحقوا vernis dentaire avec un pinceau. انا شريتو 10,000 يعمروا لكم قرعه كبيره يعمروا قرعه صغيره. تسحقوا couteau à plâtre, couteau à cire et spatule à cire. تسحقوا les pinces, trois pinces. عندكم pince plate, bon شرو وشروهم كبار ما تشروهمش صغار parce que يعذبوكم كي تخدموا les procès وما تشروهمش تشروهم striés parce que انايا personnellement كانت عندي pince plate déjà كانت صغيره وزيد lisse, j'ai galéré avec les crochets حتى كانوا يسلفوا لي صحاباتي les pinces تاعهم باش خدمت. Donc vraiment, c'est très important تشروهم striés. La pince ronde ما تشروهاش هكا صغيره. انا كانت عندي هذه هكا صغيره شرو هكا اللي كبار وهنايا تلقاوها عريضه parce que تاعي تاني كانت صغيره, j'ai galéré تانيت. Pince Valdage, assurez-vous سيو عند ال comptoir dentaire قولوا له سييها لي شوف parce que pince Valdage باش نديرو بها le fil de crochet نقطعو بها في هذا partie تاعها, donc قولوا له. Bon, pour les prix تاع les pinces كاين اللي يبيعهم 100,000 كل وحده و pince Valdage 120, كاين اللي يبيعهم 90,000, ça dépend ال comptoir dentaire. Donc تسحقو كياس ما c'est pas obligatoire. Bon, حنايا انا كنت في salle C كان عندنا 5 ولا 6 pièces à main وحنا كنا 15, donc ما يكفوش الكامل. اذا تقدروا تشروها شروها, c'est mieux, déjà تشد لكم genre كاع حياتكم كاع votre carrière ما حاش تخسر. Mais اذا ما قدرتوش تشروها كاين في TP يمدوكم les profs تقدروا تسلفوا ما بيناتكم, genre c'est pas obligatoire. وتباع ب 200 350. Bon, هي c'est la même donc ça dépend les périodes, les comptoirs dentaires يبيعوها كيما يحبوا. Genre هي كانت تباع انا personnellement شريتها صاحبتي شريتها 200,000, après السمانه اللي موراها راح نشري روحي لقيتها 270. وحده صاحبتي شرات la même, on avait la même marque, mais شراتها في comptoir واحد اخر شراتها 350. Donc ça dépend le comptoir و les périodes, genre une fois يشوفوا بلي les étudiants بداو يشريو يبداو يزيدوا les prix. تسحقوا les meulettes. Bon, سقسوا ال prof شكون تسحقوا. Normalement احنا كنا قلنا soit هادي soit هادي. هادي je pense non, mais je suis pas sûre, donc سقسوا les profs تاعكم. تبع 50,000 بلا ما تشرو تاع 150 200, genre شنو نقولوا اللي يديهم les étudiants تبع 50 45, genre بلا ما تشرو تاع les professionnels. وتسحقوا dents artificielles en résine. Donc pour bon هي تسحقوا pour aussi تسحقوا pour prothèse. Donc انا pour prothèse كان قلنا ال prof شرو هذه la marque Arco ما تشروش la marque اللي تجي هكا. Bon, انا جاوني ماشي شابين تاع Arco شابين اكثر. Bon, و le talon تاعهم تاع Arco صغير اكثر, donc كي تموليو plus facilement, donc je vous conseille la marque Arco. وما تشروش les dents حتى يكون عندكم الموديل تاعكم لازم تروحو تسيو عنده وتشوفوا. و pour prothèse كانوا يقولوا لنا جيبو, bon هي لازم تعرفوا هنايا مكتوب la taille وهنايا مكتوب la teinte. La teinte كاين A1 A2 A3. A1 هي blanc, après يجي شويه صفرا و plus صفرا, donc نجيبو A1, c'est blanc. Déjà modèle تاعكم يجي شباب خير كي يكونوا سنان blancs. وهنايا ça dépend اذا شفيت مليح. Bon, je suis pas sûre, ما ديروش على هضرتي 100%, mais اللي عندهم édentement supérieur يشرو la taille T 3 واللي عندهم édentement inférieur تاع les incisives يشرو L 67 يعني يشرو les plus larges من تحت, mais لازم تقيسو. Bon, تاخو plaque de cire. ما يديروا كاين يبيعهم 4000 يبيعهم 5000, ça dépend, soit rouge, soit rose, ça dépend de votre préférence. اشرو ثلاثة روج ثلاثة rose وسيو واللي تعجبكم كملوا خدموا بها. تاخذوا fil de liasse و fil de crochet. Fil de liasse يدير 5000. ما يخدعوكمش les comptoirs يبيعوا لكم plus cher, parce que genre كاع يبيعوهم 5000. ونشرا وحده صاحبتي راح شراتو 15000 المتر, alors que ماشي fil de liasse يتباع 15000, c'est fil de crochet. و fil de crochet تشروه diamètre 0.8. Bon, هي كي نبداو نخدمو ويبداو الهضره genre بين les étudiants يقول لك نروح نجيبو 0.7 parce que le plus souple, 0.8 جاي rigide و باش تخدم كروشي تجيك بزاف واعره. Mais حنايا ال prof تاعنا genre كانت تفيريفي خدمات ال fil de crochet اذا شافتو بزاف souple, genre تفيق بليك 0.7, parce que 0.7 خدموه في ODF و 0.8 تاع prothèse. اذا فاق لكم بليك راكو ديرو ب 0.7, genre حنا في البلاصه تاعنا قالت لها عاودي كاع les crochets parce que كانت تخدم 0.7. ولا sinon اذا فاقتكم هي un peu souple تمد لكم ال fil de crochet من عندهم وال fil de crochet تاعهم on dirait 0.9, il est encore plus rigide. Donc ما تلعبوهاش شاطرين جيبو 0.8 وخدمو 0.8 وخلاص. تسحقوا un paquet de trombones, parce que قبل ما تبداو تخدموا les crochets بال fil de crochet تخدموهم ب les trombones, donc تسحقوا un paquet. تسحقوا brosse à dents باش تنقيو ال frasaco تاعكم. Le frasaco, c'est le modèle اللي حنخدمو فيه. تسحقوا un chiffon, تسحقوا un briquet. Je vous conseille briquet تاع كوزينه parce que genre هادي تاعو عاليه parce que حتخدم تشعلو بجاكه طويله, donc كي تشعلو الباب تشعلوه لبعيد, c'est mieux خير من هادوك les briquets صغار. تسحقوا toile cirée. Bon, toile cirée لازم تشرو ما تشروش هادوك اللي جايين هكا بلاستيك تشرو اللي جايين genre عندهم قماش من اللور ماشي قماش mais genre هادوك تاع كوزينه. هادو تاع بلاستيك ما تقبلكمش. Bon, حنا ال prof تاعنا ما كانش تقبلنا parce que on sait jamais, parce que نخدمو ب le bec تاع النار, on sait jamais النار ولا الاخرين, c'est mieux. Donc حنايا كي قبلتنا مع الاول كي بدينا نخدمو la cire, donc نذوبوها ونستعملو النار قالت لنا بدلوهم. Donc اشرو من الاول toile cirée هذيك تاع الكوزينه اللي تجي شويه خشينه عندها genre من اللور ماشي كاع بلاستيك وشرو 60 سنتيمتر على 60 سنتيمتر. انا واحده شريت 50. Bon, هي حتشرو متر و20, après نتوما تقسموها. انا كي قسمتها قسمتها 50 على 50 وجاتني شويه صغيره. Donc après, je sais que ما حاش تفهموني, mais كي نبداو نخدمو ب la cire تذوب وتوسخ كاع الحاله وانتوما ما متخليكمش ال prof تخرجوا بلا ما تخلوها كي تمسخ الحاله, donc لازم تنقوها. Comme كانت عندي toile cirée صغيره كانت genre partout, je prenais plus de temps باش نقي. Donc جيبوها كبيره تدير لكم كاع la votre place, vous aurez يعني تكون سهله اكثر ليكم ال nettoyage. Donc دوكا نجوزو TPOC. نسحقو fraise boule, fraise fissure ولا cylindrique و fraise cône renversé. Donc لازم شنو تاع 20000 parce que كاين تاع 60000 80000 100000, ça dépend les marques, ça dépend باش مخدومين. نتوما شنو تاع 20000 تاع les étudiants ما يخدعوكمش يبيعوه لكم plus cher. وشرو la taille 10 ولا 12, maximum 12. 10 هي صغيره كامل parce que لو كان تجيبوها كبيره لازم نقول لكم ال prof ما تقبلها لكمش وتروحوا تعاودوا تبدلوها. Donc من الاول شرو 10 ولا 12, normalement هادو هما les tailles صغار كامل. وساخو une boule de dents, une bouche de dents en résine تاني, mais cette fois ما تشروش arco parce que arco جايين صغار. شرو اللي تجي هكا, je sais pas اسمها la marque, mais يجو هكا خشان. وفي aussi شرو la plus grande taille وشرو A3, genre la teinte تجيبوها صفرا كامل باش تساعدكم في الخدمه. نسيت ما درتهاش mais تسحقو تاني fil de liasse 1 mètre. Bon, شو 1 mètre بين prothèse و aussi يكفيكم. في ال TP تاع anatomie dentaire واش تاخذ couteau à cire et couteau à plâtre, genre اللي تستخدمو في prothèse حتستخدمو في anatomie dentaire. تسحقو savon, le fameux savon قلعه. وهي كان قلعه وابل وانا سيت كاع les marques. صح القلعه هو le mieux parce que جاي مزيت وجاي طري, les autres marques جاي يابس. اكل تاني كاين بزاف اللي يستعملوه وجاي شباب parce que جاي blanc هذا جاي رايح للصفر. Donc اللي خدم سنتو genre savon اكل يجي شابه خير, mais انا ما عجبنيش savon اكل, je préfère largement savon قلعه. وتحكوا planche de dents تبعتها لكم ال prof. انا je vous conseille امبريميوها كامل. حنا حبسنا خدمنا حتى les prémolaires, donc امبريميو حتى les prémolaires حطوها في une pochette de plastique هادوك وخبوها. انا je sais pas pourquoi, mais كنت نامبريمي كل séance نامبريمي la dent اللي حاستخدموها كنت نضيع في وقتي. Je sais pas علاش ما امبريميتهمش. على ضربه وشحال من خطره ننسى، après نولي نسلف. Donc نتوما imprimيهم كامل ودائما ندوهم معاكم، parce que تاني ما كاش دخله بلا la planche de don وبلا la toile cirée. Bon، هي كي تساوي ال matériel تاعكم ما كاش دخله، mais planche de don شحال من خطره ال prof تحاوس les élèves عاجل ما جابوش la planche، les planches تاع les dons. Bon، دوكا تقولوا منين نشرو هاد ال matériel؟ نشروهم les comptoirs dentaires. Donc هادو parmi les comptoirs dentaires بزاف معروفين، بزاف les étudiants يشرو من عندهم. Bon، انا كنت نشري بزاف نتاع باش جراح، mais يكتبوا comptoir dentaire في Google Maps يخرج لكم لي قراب عليكم، نروحو شرو عند قريب عليكم. Sinon، je vous conseille تفهموا soit كاع la promo، soit 10 20، روحو هضروا مع comptoir dentaire، قولوا نشرو عليكم، genre نشري عليك 10 porte-empreinte ولا 20، je sais pas، 50، يعني اذا تفاهمتو. حنا ما قدرناش نتفاهموا مع la promo تاعنا. Donc قد ما تفاهمتو تشرو عليه بزاف قد ما حينقص لكم les prix وتوليو كامل رابحين. وكان تاع Premier Métal بزاف يشرو من عندها. Donc je vous laisse leurs coordonnées. Bon، نجوزو la partie اللي نعطيكم فيها quelques conseils اللي كنت vraiment ماذا بيا لو كنت نعرفهم قبل ما يبدا العام. Premièrement، على نبداو على ال matériel. Bon، le matériel، c'est pas obligatoire تشروه اولا، parce que les profs يمدولكم. هي المشكله ماشي ما كاش matériel، ما يكفيش لكامل الناس، pour ça obligatoire الناس شويه يشرو. Donc زعما في 15 نكونو في 15، ما حاش ما عندناش pour 15 personnes، mais عندنا pour 5 personnes، pour 6 personnes. Donc ماشي obligatoire تشرو. كاين برك l'alginate، ال plâtre، les fraises، fil de crochet، fil de liasse و les bouches de dents اللي ما يمدوهلكمش لازم تشروها. الباقي كامل يمدولكم، ولا تقدروا زوج ولا ثلاثه ي cotiser يمشيو مع بعضهم. زعما انتيا ولا نتايا عندك TP تاعك بالحد و ton ami عنده TP تاعو بثلاثه، donc cotiser شرو le même matériel، تفاهموا بيناتكم ولا شنو نص بنص. انت كي تكمل بالحد روح ديهم له يستخدمهم هو بثلاثه. ولا زعما واحد عنده ال TP تاعو من 8 ل 10 تاع prothèse، genre متقالبين واحد، parce que كي يكونوا نص يخدموا prothèse، النص الاخر يخدموا anatomie dentaire، donc تقالبوا. تاني les couteaux à plat à cire، genre لازم تكون عندكم، يعني pour déjà pour vous entraîner في la maison. و les pinces تاني اذا كانوا عندكم c'est mieux، mais c'est pas obligatoire. Donc تقدروا تفهموا بيناتكم وما تكلفوش روحكم وما تكلفوش vos parents اكثر، ما تكلفوش روحكم، ما تكلفوش vos parents، parce que déjà انت حتصرف و déjà la vie universitaire تدي déjà دراهم، نزيد لها ال matériel غالي. Donc اذا ما تقدروا، اذا ما عندكمش، ما تقدروش، ما تكلفوش روحكم. كاين الحل دائما، تقدروا تقولوا les étudiants تاع troisième année يسلفوا لكم تاع quatrième année، parce que ما يسحقوهمش تاعهم. Donc كاين دائما الحل، ما تكلفوش روحكم اكثر من اللازم. Donc كاين les occluseurs، les profs يقولوا لكم تقدروا تشروهم، اللي يحب يشري يشري، mais هي les occluseurs كاين يكفوا كامل، donc بلا ما تروحوا تشرو وتكلفوا روحكم اكثر. Bon، pour savon قلعة، je vous conseille كي تلقاو عند، parce que il n'est pas trouvable partout، donc كي تلقاو حانوت عنده شرو 6 ولا 8، 6، يعني normalement 6 يكفوكم. اشروهم، خبوهم، حطوا كل وحدة داخل sachet تاعها باش ما تنشفش، وخبوهم في بلاصة شوية humide باش يبقى دايما طري، وخلوهم parce que تسحقوه، خير ما كل خطرة كل سمانة تروحو تشرو. Pour la pièce à main، كيما قلت لكم قبيلات، genre هي العفسه الغاليه كامل، تقدروا ما تشروهاش، يكفوا. تقدروا تبادلوا ما بيناتكم، واحد اللي يكون يخدم في OC ما يسحقش la pièce à main تاعو يسلفها له يخدم في ال prothèse. Donc ما تقلقوش روحكم على ال matériel و ما تقنطوش روحكم، parce que je sais que كاين ناس ما عندهمش. Donc une fois يقولوا لازم نشري matériel مليون، مليون ونص، c'est quand même c'est cher، surtout مع المستوى المعيشي دوكا تاع الشعب الجزائري. Donc vraiment ما تقلقوش على question تاع matériel. Deuxièmement، les absences. Bon، عندكم، bon، pour OC عندكم trois absences، même justifiيهم يتحسبوا absence، donc ما تشقوش روحكم justifiيهم. Pour anatomie dentaire ثاني trois absences. Pour prothèse، parce que genre كاع العام نقراوها، عندنا normalement 5 ولا 6 absences. تفوتوا 3 absences، exclu من ال module. Donc je vous conseille les absences تاعكم خلوهم صح نهار تسحقوهم، نهار تكونوا مرض بعد الشهر ولا je sais pas حاجه تصرالكم ولا بعد شهر جنازه، تما صح استعمل l'absence تاعك، parce que كاين حاجه بزاف تصرا، زعما عندنا TP صباح. عشيه الناس كاع يبطلوا، زعما عندنا TP الصباح، عشيه عندنا examen، la plupart كاع يبطلوا les TP تاعهم. Mais انا je conseille pas، خلو les absences كي خلاص العام، كي je sais pas حاجه تستاهلها. En plus كي ديروا absence هذاك الوقت تاع TP ما حاش يرجعوه لكم ولا vous pouvez pas rattraper، donc تكونوا دائما en retard على الاخرين. الاخرين كامل ils avancent ونتايا مازالك في la séance اللي فاتت. والوقت، bon، on va parler من بعد على الوقت في TP، mais c'est une chose très importante، ماشي حاجه genre لازم vous gérez votre temps، ما ضيعوش وقتكم في TP، parce que الوقت ولا les absences والوقت اللي تضيعوه في les absences حتندموا عليه كي يخلص العام وكاع الناس كملوا leur modèle وانتم قعدتوا وحدكم مازالكم en retard. وكان تمد un travail pas fini، ما يكونش عندك la moyenne بعد الشهر. Donc les absences حافظوا عليهم. Troisièmement, le temps. Bon, jamais ما تضيعوا وقتكم في TP تقصروا ولا تضحكوا ولا je sais pas ولا تغيبوا كيما هضرنا قبيلات، parce que الوقت تولوا صح تحوسوا عليه. يعني انا وحده personnellement انايا كان j'étais شويه en retard مع mes camarades، parce que نخدم بلا عقل، ثقيله في الخدمه. Donc كي خلاص العام، genre قريب لحقنا المونتاج، ومازال ال prof تقولك مازالكم deux séances وانت مازال كاع ما فريتهاش مع المونتاج، تولي تحوس les séances supplémentaires وتحلل في les profs. Donc وقتكم حافظوا عليه وما تخلوش يضيع لكم. Quatrièmement, la discipline. هي les profs، bon، كاين les rumeurs يقولك les profs يعيطوا بزاف. هي صح يعيطوا، donc كيما قلت لكم قبيله طابلي اغلقوه، parce que ال prof يشوفك طابلي مفتوح يدير لك la remarque، يبدا يعيط. ما يعني ما صباح ربي 8:30، c'est la dernière chose اللي تحب تسمعها العياط على ال prof. Donc tablier يغلقوه، les ongles تاعكم مازالش يجيو طوال بزاف. كاين les profs ما يقبلوش même pas ال vernis pour البنات، genre الشعر لازم تشدوه حتى pour البنات، الخمار ندخلوه داخل طابليي باش ما يقعدش يدلى، وما تقصروش، parce que une fois ال prof يبدا يسمعكم تقصروا بيناتكم يبدا يعيط، يعني c'est des ondes négatives كي يبدا يعيط ال prof. Donc évitez، قعدوا عاقلين، c'est une heure برك قعدوا فيها تكونوا disciplinés، juste هذيك une heure تقصروا كيما تحبوا. Cinquièmement, la démonstration. Bon, أنا في عامي comme c'était le Covid كانوا درنا démonstration en ligne، يبعثونا des vidéos. Après نحط لكم ال lien تاع ال drive تاعنا باش تلقاو les vidéos تاع TP تاع prothèse و la chaîne YouTube تاع ال prof تاع OC et anato، parce que c'est les mêmes profs وين كانوا يبعثوا لنا démonstration. Donc و mais بكري كانوا يديروا démonstration sur place، يعني séance تاع démonstration، séance de travail. Alors jamais ما تروحوا ل TP وانتم ما شفتوش la démonstration. كي تشوفوا la démonstration شدوا اكتبوا des notes، vous perdez rien، parce que يعني ننساو، surtout في anatomie dentaire انا كنت نكتب كاع les étapes اللي لازم نديرهم باش نسكولتي، parce que كانت تلفلي surtout بين dent et dent. Bon، هي صح شوفوا la vidéo تاع démonstration تاع ال prof، mais حوسوا d'autres sources، شوفوا les vidéos اللي كاين في YouTube، parce que parfois non c'est pas trop clair في démonstration تاع ال prof. Donc نتوما vous perdez rien، روحوا شدوا شوفوا. Donc نتوما la veille تاع le TP تاعكم حوسوا كتبوا le titre تاع واش حديروا، زعما je sais pas، taille du modèle، prise d'empreinte، هكا يخرجوا لكم plein de vidéos على des dentistes يديروا démonstration. C'est bien تكون عندكم d'autres astuces، بالك طريقه اخرى، ça dépend، mais c'est toujours bien d'avoir plusieurs sources. Sixièmement, les questions. Alors, les profs tout au long تاع TP يقدروا يسقسوكم des questions على la théorie, sur n'importe quelle question, على démonstration. C'est pour ça que comme prenez des notes. يقدر يسقسيكم هذه كيفاش نديروها ولا n'importe quelle question. Donc, révisez vos cours, ça prend 5 minutes. Révisez قبل ما تدخلوا. Une petite lecture. تعاودوا vous rafraîchissez vos informations. هكا كي يسقسيكم ال prof تعرفوا تجاوبوا، parce que كي تبهديله تاع ال prof يسقسيك يقول لك انت جاوب وانت ما تعرفش تكفي. Donc évitez هاد المواقف، révisez vos cours، ما تخسر والو. وعلى les questions، نتوما تاني لازم تسقسو n'importe quelle حاجه ما تعرفوهاش تسقسوها، même si. Question simple ولا question bête ولا كيما تحبوا تسموها، سقسيوها. Ça sert à rien تخرج من TP وانت ما تعرفش. Donc سقسيه، ولا n'importe quelle étape ما عرفتهاش، سقسي ال prof. هما déjà leur but, c'est de nous aider. Donc كي تسقسيهم "S'il vous plaît, madame، فهميني هادي ولا فهميني هادي", ils vont vous répondre. Donc ما تضيعوش الوقت، يعني même كي عندكم question لا في la théorie، تقدروا تسقسوها le prof تاع TP, parce que de toute façon, le prof تاع TP هما اللي يقراونا la théorie. Donc ne perdez pas l'occasion, ال prof قدامك وانت ما تسقسيش. Septièmement, comparaison et confiance en soi. كاين حاجه صغيره في TP، حنكونوا كاع في نعيطولو un établi. Donc انت كي تكون في ta place، حتشوف ربع عباد واش يخدموا، وهذا واش va créer, c'est la comparaison. Donc تولي دائما tu te compares، انا نخدم هكا والاخرين نخدمو خير مني. Donc انا je vous conseille، ركزوا في خدمتكم وما تشوفوش مع الاخرين. Juste concentrez-vous، وكل واحد son rythme. انا وحده نخدم بزاف بالعقل، الاخرين بزاف يخدموا زربه، ça dépend. وكاين des gens sont doués من عند ربي هكا، je sais pas اذا doués من عند ربي ولا يخدموا في الصيف ولا داروا des stages, mais يعرفوا. Donc ne te compare pas. كاين بالك des gens qui redoublent, donc c'est la deuxième fois يديروا TP, c'est pour ça اللي راهم يعرفوا. Donc ما تكومباريش روحك، comparer روحك بروحك، شغل نتايا تاع بكري وتاع دوكا ولا تاع la séance passée وتاع هاد la séance, est-ce que tu t'es amélioré. ولا confiance en soi تاني، لازم دايما تكون عندكم confiance en vous بلي تقدروا. انا وحده genre كي parce que j'ai galéré في les TP, donc surtout TP تاع prothèse كان يجيني بزاف واعر. Donc نقول وليت ما نعرفش و jamais ما حنتعلم و jamais ما حنكون bon dentiste, mais مع الوقت، avec les efforts bien sûr، لازم نديرو des efforts, avec les questions مع les profs، كي تشوفوا بزاف les vidéos تولوا تتعلموا، تعلموا، ترفدوا ترفدوا. Donc مع الاخر حنكملوا كامل، وان شاء الله كاع يكون عندكم ديروا des beaux modèles prothèse و تجيبوا des bonnes notes. ما تخافوش، ودائما croyez en vous. وكي تشوفوا الناس يخدموا خير منكم et tout, posez des questions، قولها كيفاش هادي ديريها، يعطوكم des astuces بالك les profs غابت لهم ما قالوها لكمش. On passe à l'entraide. لازم دايما تتعاونوا مع بعضكم، parce que la deuxième année صح n'est pas facile, mais كي تتعاونوا، كل واحد يعاون الاخر، soit في ال matériel تمدوا، soit vous pouvez cotiser تشرو les camarades تاعكم اللي ما عندهمش، ça dépend. يعني تقدروا، لازم دايما تتعاونوا. و les gens اللي عندهم des facilités، دايما عاونوا اللي عندهم des problèmes, parce que مع الاخر، يعني دايما نقولها، يعني كاين صح la compétition في la faculté de médecine en général. انا je pense que ما عندها حتى معنى، parce qu'on n'est pas dans un concours. Le but، انا ماذا بيا la promo اللي دخلت معاها نخرج معاها، نقعدو كاع كيف كيف. Donc باش نقعدو كاع كيف كيف ونطلعو كاع ان شاء الله sans rattrapage، لازم تتعاونوا، soit في ال TP, soit في la théorie. اللي يعرف حاجه يقولها ويعاون الاخرين. نقولوا زكاة العلم نشره. Donc قبل ما تنشروا العلم تاعكم وتعطوه vos astuces، ربي حيوفقكم ان شاء الله. Huitièmement, l'examen et les notes. Bon، نبداو نهضروا على prothèse. Prothèse نخدمو كاع notre modèle حتى مع الاخر، كي نكملو le montage، تما حتمدو le modèle تاعكم لل prof وهي حت و ils vont le noter. Et les notes في ال prothèse, bon, prothèse يمدو خير من OC و anado، وفي anado يمدو خير من OC. Donc في ال prothèse هي، je sais pas si c'est vrai, mais كاين des profs يقولوا بلي في la salle يكونوا في 15، اللي يدير le meilleur travail يعطولو 14. Après يبداو يهبطوا، و généralement اذا درتو المونتاج تاعكم مليح، ça va، و les crochets, ça va، يعطوكم 10. Donc les notes varient de 10 à 14، و كاين des 13، كاين des 12، la plupart يدو 11، 12. لي vraiment خدمتو ماشي بزاف مليحه، ماشي في مليح، يدي 10، و c'est vraiment rare يدي واحد تحت la moyenne في ال prothèse. Pour anatomie dentaire et OC, c'est ما يمدوش بزاف. Bon, anatomie dentaire في premier examen, la meilleure note, c'était 12. نص la promo كانت تحت المعدل, c'est vrai. OC كانت في anatomie dentaire في deuxième examen, la meilleure note, c'était 13، و ça va، يعني تعلمنا تاني، كاين des plus de gens اللي جابو فوق المعدل. Pour OC, la meilleure note في deux examens, normalement, c'était 11. Bon، هي صح يقول لك ما يمدوش، ما يمدوش les profs حقارين, mais. كاين دايما une vingtaine de personnes, une trentaine, une cinquantaine يجيبوا ملاح, يجيبوا des 13, يجيبوا des 12. Donc انا ماذا بيا تكون exception qui confirme la règle, que صح هما ما يمدوش بصح نتوما تجيبوا مليح. Mais هي كي تخدم un travail propre و parfait و le travail تاعك يكون مليح, impossible prof ما حاش يمدلك, ما حاش يحقرك. يعني صح ما يمدش des 20, des 19, mais تقدر تجيب 13, تقدر تجيب 14 كي تخدم خدمه نقيه. Donc نتوما ديروا les efforts, prenez كاع les conseils اللي قلتهم لكم وتكلوا على ربي وان شاء الله les notes يمدوا لكم خير. Dernièrement, عندنا نقدر نقول لكم بلي لازم take it easy, ريلاكسيو, ما تستريسيوش روحكم, خدموا بالعقل, ديروا اللي عليكم والباقي على ربي. Vous pouvez avoir d'excellentes notes, juste اخدموا مليح وما تضيعوش وقتكم وكونوا sérieux, جيبوا مليح, ne vous inquiétez pas. Bon, à la fin تاع la vidéo, j'espère تكون عجبتكم. إذا عجبتكم, partagez-la, mettez un commentaire et un j'aime, ça va m'encourager à vous faire les autres vidéos. ونتلاقاو في d'autres vidéos ان شاء الله.